Thawngṭha na vun chim lio ah khan zumtu hna nih cun tattoo he he kan i suai ding si lo tiah na vun chim pah tawn i mi hi tattoo i suainak kong hi tah kan Baibal ca nih zeitindah a kan hmuhsak timi ti kha kan chim kho hnga maw? Nihin ni ah a lar ngai i cheukhat tlangval nungak hna cu an hnakhaw hawi hna an i suai i an hngawng hawi hna an i suai tikah mi hi piahtana maw timi ti kha Si. Si biahalnak hi a biapi ngaingai mi si. Hi mah tattoo lei ka kal hlam deuh te ah mah he aa pehtlaih in zeidah a si ti si ahcun vawlei cung hi fimnak a ṭhang thluahmah i cu fimnak a ṭhan rual ah khan fashion a phunphun a ra ve. Cu hna hmang in khin khuachia nih hin hacai tiah a kan hlen. Satan nih khan pawl kha zumtu pawl thlennak ah a bik in mino pawl thlennak ah a hman. Cu lakah ai tel ve cu tattoo si. Amah bel tattoo hi chanthar zumnak si lo. Chanthar mino nih an chuahpimi si lo. Hlanlio champi a rak um cang. Biakam hlun chan ah khan a rak um cang. Biakam hlun chan ah khan tattoo suai timi kha a rak um. Mirang Baibal kan zoh tikah tattoo bafang bak hi kan hmu. Cucu Leviticus a ngan 19 a hme 28 ah a si. Nan pum cungah tattoo nan i suai lai lo. Tattoo mah um hlah seh ti bak kha si ko. I kha kan vun zoh tikah biakam hlat ti bak hin sui hlah u ti bak si. No. Nawl pek si sui hlah u. Khap bak si. Biakam thar ah zeidah vun um ti si ahcun Jesuh nih kannih kha a thisen a kan cawk hoi. Kan pum kha kanmah ta si hoi ti lo. Kan tuah paoh in kan tuah kho lo. Sihmanhsehlaw zei ruang tattoo kan i suai? Khuachia hlennak ruangah, Satan hlennak ruangah rak si. I tattoo hi fashion ah an ruah. Vawleicung pumpuluk nih Laitlang lei zong si. Atu na vun chim bantukin atu Malaysia mino tete ka hmuh hna i hika hrawng ah parfin an i suai. An ke ah an phei ah nungak tete hna zong a phunphun an i suai. Cun American le bang ahcun zeidah um ti si ahcun tattoo hi fashion bak in kal i mirang nu pawl hna khi tattoo an i suai kho taktak pa zong. I zeidah an theih lo ti si ahcun tattoo hi fashion menmen tiah an ruah i tattoo he aa pehtlaihmi sual thlarau thawng kha an thei lo. E kan ngakchia lio ah zeidah kan rak uar tuk ve kan ti si ahcun ballpen te khin tat dih hna kha kan hei tial. Kha tattoo suainak ah aa pehtlaihmi cu kanmah nih kan ngeih khawh lomi ṭhawnnak kha ra seh ti kha si. Cucaah tiger pawpi an i suai ahcun pawpi ṭhawnnak ka ngei ti si. Cun crocodile mitjang an i suai ahcun kha crocodile ṭhawnnak pi ka ngei tinak si. Nungak tlangval si ahcun zeidah si nungak tlangval cu hor duh cuainak si. Kha bantuk lei khin Satan nih rian a rak ṭuan. Cucaah khate khin tampi a kan hlen ti kan thei lo. I cucaah hi tattoo suai hi Baibal bak nih a lomi si caah kan tuah lo bak ding kha si. I TB Joshua thawngṭha chimnak ah thawngṭha chimnak bak ah khan pakhat pa kha sual thlarau ṭemṭawnnak in a dam. Sual thlarau ṭemṭawnnak in a dam. A taksa bak zong a dam. Cu ah kan ai lawm tuk in zeidah tuah ti si ahcun a va kal i tattoo suaitu pa kha kha Jesus is my Lord ka keng cung ah ka ṭial a ti. A ṭialter. TB Joshua my prophet a ṭialter. Natin Pathian nih a vun chawnh than tikah Bible ka rel ka rel ka rel Leviticus 19:28 Leviticus ngan 19 am he 28 ka vun phanh bak ah tattoo sui hlah u ti bak khan an pum cungah ka hmuh tikah khan ka lungre thei tuk ee tiah a ti i TB Joshua thawngṭha chimnak ah a rak ra ṭhan. TB Joshua bak nih hika Bible cang bak ah a char ve i a chim ve. Pathian nih hman bak nih a chim ve. Kha na pak pum cungah hi bantuk sui hi a ṭha lo. Pathian bia na ṭial zong a ṭha lo. Siasal bia pakhat si ti tiang a si. Cucaah tattoo sui hi khuachia rianṭuannak he sual thlarau rianṭuannak he aa pehtlaimi si. Cun khi bantuk kan i suai tikah cu sual thlarau kha kha zawn te ah khan chetchan lai in rian a ṭuan tawn. Kanmah pum hrawktu ding ah khan kan nunnak hrawktu hrawknak ding ah kan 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 sipuai hrawknak ding hna ah khan Pathian nih kan i pehtlaihnak hrawknak ding hna ah khan a phunphun in rian a ṭuan. Cucaah biakam hlun ah i sui hlah kan timi kha kan sui lo kha nawl kan ngaimi cu si. Nihin nihin a pik in kanmah zong Laimi kan Lai Laimi kan mino tete hna zong hi khate hin vawlei fashion hmang hi Pathian nih a hlen thluahmah hna. Hi hna chung zong hin chanchuah dingmi tampi an. Hi hna zong hi siasal biak a si ti hna zong hi thei hna u sih law, pemh hna u sih law, khakha kan nih kan luatnak kan tak kha si hnga. Fashion fashion kan nih fashion nih tampi fashion hmang in khuachin nih a kan hlen a kan hrawh. Cucaah Bible nih a awt bak lo ti kha Bible bak bak a kan hmuh caah tuah lo kha kan caah a him cem a ṭha cem. Bawipa ai lawmhmi zong si. Zeicah kan pum cu kanmah ta si ti lo. Thisen in cawkmi kan si. Nanmah ta si lo i cucaah Korin kuat khat a ngan pathum a ngan paruk a hme 20 bak ah nan pum hrimhrim in Pathian sunparnak nan pek awk a si ti. Nan pum hrimhrim in ti kha a si. Cucaah tattoo ka suai ah Pathian sunparnak a lang lai maw ti kha ruat ko cang. Biakam hlun hmanh kan va theih lo hmanh ah khan biakam hlun ah kan lo biakam thar ah nan pum hrimhrim in ti nan cawkmi nan si ti caah kanmah ta a si lomi cu Bawipa sunparnak caah ralring tein kan hman kha Bawipa ai lawm cem si ko. A si ahcun mah kong he pehtlai khan vun pe u selaw Pathian an zumh hlan ah tattoo cu a suai zong khi an i suai ko men lai. Natin Pathian an hei zumh hnu khin tah tattoo an i suaimi nih khan a dangdang harnak hei ti bantuk khi a pe kho hna hnga maw? Asiloah makha hei an tak cung um komi kha a poi lai maw? An zumhnak kong he pehtlai. Si, mah kha kha. Na vun peh ma ko ben. An, okay. An theih hlan ah Pathian dawtnak an theih hlan ah phundang an chim si cun Pathian fa sinah hngelchunnak an cohlan an rak tuah. Keimah ka tonmi 2018 January ah khan Bawipa zaangfahnak thawng in US ram ka va phan ve. I khual ka tlawnnak ah Mirang nu pakhat mino te sin tattoo aa suai ruangah zei an ti ti si ka lungre thei tuk. Mah ruangah hin vanram ka kai kho ti lai lo tiah ka ruah. Bible chungah zeitin a chim tiah ka ti. I kha tattoo hi Leviticus 19 28 ning in soi hlah u ti si i Pathian bia nawl pekmi na buar caah na sual. Na sual bak kha zo si maw a si a ti. Kha a si ahcun Roma ngan paruk an hme 23 ah sual man cu thinak ti si kha na thi a hau cang. Sihmanhsehlaw Pathian vel cu zungzal nunnak si a ti hoi. Mah pe bak ah khan cucaah nangmah thi ai ah khan dawkaw zoh hmanh. Bawipa Jesuh Khrih a thi cang. A thisen an ṭawl cang. Cucaah na theih lo na rak sawi. Satan na tampi an hlen cang mah hmang khi. Sihmanhsehlaw cu Pathian dawtnak na theih cang caah tu hi Jesuh thisen kha zumhnak in kan hmang lei kan ṭawl lai. Ka ti Jesuh thisen ka ṭawl piak. Hi nih hin hnanawhnak in pe ti hlah seh. Hi chungah ummi sual thlarau vialte zong chuak ding cang hna seh. Cun hnanawhnak in pe ti hlah seh law Bawipa hin aa pehtlaihnak zong kha hnursuan ti hlah seh. Lungawṭawnak pakhat hmanh ngei ti hlah. Ngaithiam na si cang. Bawipa ka sual ti, na sual phuang. Jesuh tak in cohlang fawn. Jesuh thisen kan ṭawl lai ti tuahpi tikah khan lunglawm a cohlang i mah nih khan dawt khan tak pakhat hmanh ngei ti lo. Tu zong hin biakinn hna a phan pah lengmang ko cang ti khin ka thei. Cucaah atu na vun peh chap i khan mah nih khan an pum kha hnanawnak a pe rih hnga maw ti khan tikah khan mah ka kha sual ngaihchihnak ngei lo in sual ngaihchihnak ngeih lo in Bawipa sinah sual ngaithiamnak hal lo in an um si cun le Jesuh thisen in ṭawl lo in hrawh lo in an um si ahkhan cun kha chung khi tampi rian a ṭuan lai. An taksa pum zong a ṭhih lai i Pathian nih an i pehtlaihnak tiang zong kha a hrawh khomi a si. Cucaah aa suiciami vialte zong kha sual man cu thihnak si caah dantat ding kan si cang. Jesuh a thi cang. Hliam a tuar dih cang. Cucaah thisen a luang cang. Cucaah ka pa Bawipa hi ka rak theih lo caah si ka pa zaangfah tein ka ngaithiam. Ka fapa thisen in zumhnak in ka ṭawl ti tiah sual ngaihchihnak he Bawipa sinah thla kan cam i ngaihthiamnak kan hal sual kan cun Bawipa nih a kan ngaihthiam i Jesuh cun kan ṭawl khawh khan cun hi ka khan sual thlarau i rianṭuannak kha a um kho ti lo. Lungawṭawmnak kha kan hmuh lo. Mah bel na sual phuan lo tein Khrihfa kan si hmanh ah khan kan kal peng si ah khan cun kha ah khan tampi sual thlarau rianṭuannak kha a um ko. Ti cucaah Pathian kan theih hlan le kan theih hnu kan si hmanh ah khan sual phuan lengmang i sual ngaichih lengmang i Jesuh thisen i thianter lengmang kha a hau. Oh, Mati si cun i suai ti lo ding tinak kha si ko te. Si. Sui hlah u a ti caah kan tuah lo kha ṭha. Okay. Kan tuah lo hrimhrim ding kha si ko. Bawipa nawl kan ngai ding si ahcun Bawipa kha nawl ngaihnak tein nifatin te kan ngaih ding si ahcun soi lo ding. Zeicah cawk ciami ka chim cia bantukin cawk ciami pum keimah kanmah ta si ṭung lo. Amah ta pe si cu ziah kan duh paoh cun kan hman kha ti kha si. Cawtu pa ta si i a sunparnak ca tu kan hman ti kha si.